Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Map Oyuncu kanalından Aybars'la birlikte slime yapacağız. Hemen başlayalım. Önceden tutkalımızı koymuştuk arkadaşlar şu şekilde. Arkadaşlar biraz borakslı suyumuz var. Yavaş yavaş koyuyoruz, böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Dostun da reklamını yapmış olduk ama. Hep dost. Böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karıştırıyoruz. Az bir şey de borakstan koyuyoruz. Şu şekilde zaten satılıyor 1,5 liraya. Kırtasiyelerde satılıyor arkadaşlar. Kırtasiyede değil, eczanelerde ve aktarlarda. Az bir şey koyayım. Ben kırtasiyeden almıştım bu malzemeleri var Albers. Satılıyor. Bilmiyorum. O zaman bana denk geldi. Sen başka yerden aldın o zaman. Bu kadar yürüdüm oğlum ben. Evet, bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Susarsan. Çok uzun ya. Bunu karıştırmasını hiç sevmiyorum. Evet, 1 saat sürüyor ya. Ne bir saat be, Ya sallama. mesela. Yakın. Biraz daha baraksımızdan koyuyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorsun abi? Arka Çalıyorum. arka müziği mi veriyorsun? Arkada oluyor ya. Adı neydi lan o? Evet. Evet, bunu böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Biz bunu karıştıra duralım arkadaşlar. Slime'ımız hazır olunca biz size geri döneceğiz arkadaşlar. Şöyle durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, slime'ımızı yaptık biz. Şu şekilde oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, kapı çalıyor. Hemen açıp geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, sonunda devam edebildik. Slime'ımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Böyle sıvı bir şey. Çok güzel, evet. Koptu. Evet arkadaşlar, böyle. Çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.